Hai semuanya, hari ini aku mau buat paper squishy Goryo-Rio. Jadi guys, buat cara tutorial paper squishy Goryo-Rio ini, di sini bahannya ada kertas HVS. Di sini aku udah gambar sketsanya ya guys. Lalu di sini ada dakron buat isiannya. Terus juga ada pensil warna, lakban bening, sama gunting. Oke guys, langsung saja kita buat. Di sini kita mau warnai dulu ya guys. Sini kita butuhin pensil warna yang biru tua muda, sama warna coklat, dan juga warna hitam. Dia warna-warninya buat kita warnain. Mula-mula di sini kita pakai warna biru tua muda dulu ya guys. Buat warnain ininya. Kita warnain dulu. Guys, lanjut di sini kita lanjut dengan warna biru tua ya guys, buat warnain di sininya. Nah guys, langsung saja kita warnain. Di sini warna biru tuanya udah selesai. Lanjut di sini aku mau pakai warna hitam buat gambar biskuitnya, sama pakai warna coklat. Sekarang karena aku udah warnain semuanya, di sini aku mau lapisin langsung sama lakban bening.
Oke guys, karena tahap penakbanan udah, langsung saja kita gunting. Oke guys, kan di sini aku udah habis gunting, langsung saja kita lipat ya guys. Lalu di sini kita mau labanin samping di sini sama samping di sini. Oke guys, karena di sini aku udah tutupin di bagian sini dan bagian sini. Sekarang giliran waktunya kita masukin dakron. Jadi ini dia dakronnya, kalian bisa ambil dari isi boneka ya guys. Ini aku masukin dulu dakronnya. Guys, karena dakronnya udah penuh, nah di sini kita mau tutupin yang di bagian sini dulu ya guys. Oke guys, jadi ini paper kusinya udah jadi ya guys. Ini udah jadi paper kusinya. Guys, jadi segitu dulu video tutorial paper kusi Gorio-Rionya. Bye.